Omu makuru gaitu agacencwire Orwakataano wiiki ehweire, tukakworeka emboozi y'omugyenzi Juliet Katusiime kuruga Bugaaki owaafiire bwanyima y'okushemezibwa ah'eirwariro rya Kyenjojo General Hospital. Ogu akafa ahabw'okubura ekituga ky'emitwaro 50 eki omushaho yaabashabire nikwo kubura kumufaho ekyamurugiriireho kufa. Twamazire kuhikayo, naasi arora omwisiki ogu obu yamurozere yagamba, Ah, nyowe hanu tindikumusobora, mumutwale eruguru Museeta. Twamutwarayo Museeta. Museeta obu twamuhikizeeyo, bansaba sente. Sente nkaba ntaziine, na dokita angamba omuntu waawe omutware omu irwariro ery'abanaku eri batakora ki, eri batasasura sente. Abanyabuzaare bwanyima y'okubura sente bakakwatiriza endangamuntu ya nyakufa ngu baije bareete sente babone kugaruka n'endangamuntu yaabo kwonka eky'obusaasi Juliet akafeera omuri orwo. Hati omwisiki habw'oburumi nukwo akaba narra, agamba ati, Anti nyamba omumpeere endangamuntu yange egi niyo tumusimbire nukwo sente obu araireeta turamusasura. Endangamuntu yagitwara. Black Yona Mbuusa, omushaho orikugambwaho kuba yaakozire eihano eri, obwahati ari omu kadukuru ka Pooriisi kandi eriizooba Pooriisi nabwo yaabugana abanyabuzaare b'omugyenzi okuha sitetimenti ekiraabahwere omu kucondooza. Ijo mbaire genda muka, poliisi yatuteerera esimu yangamba nyije ndole hariho omuntu obakwasire, nyije manyirremu obu araaba nuwe. Obu nyizire nasanga nuwe wenyini omusaho orwansabire sente ha irwarro. Pooriisi baayanga kugira eki baagamba aha nshonga egi ngu bariyo nibacondooza. Nitwenda kugumya abantu baitu aba Kyenjojo na Uganda itwena ngu eirwariro rya Kyenjojo riine kumariirira kurora ngu nirimariraho kimu ekikugambibwa ngu haroho omuze gw'okusaba abarwaire sente. Egi ensonga titukwija kugiihaho maani, nitwija kugiteekaho amaani goona agakwetaagisa kurora ngu eirwariro ryaitu nirisigara riri omutindo ogu tukwetaaga kandi abarwaire tibakwihwaho sente. Ku twakihuriire titurashutamire tukaimukiramu okureeba ekirikugyenda omu maisho. Ka niinyenda kusiima pooriisi amaani agu etairemu kugira ngu na suspect already baamukwatsire ari omu custody. Oihireho itwe nk'abeebembezi nitushaba pooriisi ekore ogwayo, ekore thorough investigations. Abeebembezi ba disiturikiti ya Kyenjojo nibagira ngu bariyo nibarwana okureeba ngu omuze gw'abashaho kushaba ebituga gwarwanisibwa omu marwariro. Omuntu ogwe ou baine in custody ku baraashange guilty then ekiragiro kikore omurimo. Gashakwa Daniel Bingana.